Дорооболорун, күндү көрөөччүлэр, Саха хатаабата суох биэрии бүгүн бэйэстээҕи таһаарыытыгар эмиэ Саха государственнай циркаттан тахсар. Күн бэҕэһээ миэхэ Петр Винокуров бу саҥа бырайыак туһунан кэпсээбитэ билигин салгыыр уонна ол бырайыагы билигин сэгэтэн көрүөхпүт. Үтүө күнүнэн, Петя. Дорооболорун. Дьэ, бэҕэһээ бу фотозона арыйаҕыт диэбиккит Бу Бүгүн көрүөхпүт ону. Государственный цирка саҥа проега буолар. Уна хастаана локациялаахпыт. Билин былаана бу хаҥа дьылга диэн новогодний стиллэх оҥордубут. Бу былаана кыһыл хос бу интерактивный буолар. Бу манна бу кубиктарга дьоннор семья олорон маны пирамида курдук олорохторун сөп. Харскай түһэргэ иһин. Бу үрдүтүгэр бу үрдүтүгэр олорохторун туруохтарын иһин сөп. Хайдар олох кыдьык киһи циркаҕа сылдьар диэхпитий оннук быһыылаах-таһаалаах өҥөннөрү дьүөрэлээбиккин. Онон бу манныгы оҥорор төһө уустук этэй? О, бу түргэн. Бу манна бу художниктар, столярдар, швеялар үлэлээппит. Бу, например, каркастар, бу кубиктары столярдар оҥороллор. Бүрүөһүнү булана швеялар тигэллэр. Биһи буола мантаҕан биэрэбит диэбит. Ээ, сөп. Наһаа үчүгэй. Бу ким диэн оччоҕуна хос буоларый? Бу кыһыл хос. Тебе пока кыһыл хос диэн. Сөп, наһаа үчүгэй. Чэкэдьик даҕаны хаартыскаҕа даҕаны чуолкайдык көстөрө буолуо, дьэргээнник көстөрө буолуо. Онтон өссө хас даҕаны хос баар эбит дии. Салгыы онно баран көрүөххэ. Аха, бии манна арыйан баттаан бу хас биирдии хоско наһаа үчүгэй киһи уларыттар инсирдээх буолар да? Уларыттар инсирдээх буолар, гримеркалардаах. Чэрэй, бу иккис хоспутун көрүөххэ. Иккис хоспут буоллаҕына бу маннык. Тыый! Бу манна эмиэ бэйэтэ туспа тыыннаах Саҥа дьыл муннуга буолар. Көрүҥ эрэ. Кирилиэстээх, эмиэ интерактивный, иннэ олорон хааска түһүөхтэрин сөп. Аха. Аха. Үчүгэй Ханна эрэ ол онно иһирдьэ киирэн хаалыах курдукпут. Бу маны эмиэ барытын бэйэҕит оҥорбуккут да? Аха. Бу эмиэ каркааһын бу столлердар оҥороллор. Тигиитин бу эмиэ швеялар тигэллэр. Хас киһиэхэ диэри манна хаска түһүөхтэрин сөбүй? Бу семейный семейный фотостудия буолар. Хааччаҕа суох киһи. То уон иһинэн иим буолуо дии. Үчүгэй баайы көстүүлээх эбит. Ону холобура дьон интэриэһиргиирэ буолуо, иһин биир ханна киирэн көрүөххэ сөбүй, билсиэххэ сөбүй диэн. Инстаграмҥа фотолокейшн Якуты диэн аадырыспыт. Онно киирэн билсиэхтэрин, запистаныаххытын сөп. Сөп. Хаһааҥҥыттан саҕалыыбытый? Бу күннэртэн бу декабрьтан быһаҕалаан эрэбит уже үлэбитин. Бу дьыл кыракый туохтарын бүтэрэн бараммыт уже туохтан записьтаан эрэллэр. Ээ, наһаа үчүгэй дии. Аха. Оны өссө бу бэҕэһээ эппитиҥ тыыннаах бу кыыллары кытта эмиэ хаарска Аха, сырка дрессированный ыттарын кытта түһүөххэ лайкалары, маламуттары кытары уонна тыыннаах табаны кытта эмиэ түһүөхпүтүн сөп. Онно аллара эмиэ зимний лес диэн эмиэ оҥоһулла сылдьар билигин биир зона улахан. Онно туох Дед Мороз хайдах баҕаралларыттан хайдах түһүөхтэрин баҕаларыттан. Сөп, дьэ иһин биир ол Петр эппитин курдук Инстаграм херенге киирэн фото локейшн диэҥҥэ фото локейшн кытта билсиэххитин сөп. Наһаа үчүгэй маннык холобура хаҥа дьыллааҕы кэмҥэ бу киһи дьиэтигэр эрэ буолбакка араас маннык хоско араас дьүһүннээх хоско түһэр эмиэ баа буолуо дии. Өйгө киһи төмөссүөнэ хаалар туох куһааннаах буолуой? Саҥа дьыллааҕы үөрэ-көтө маннык бэйэҕит хосторго кэлэҥҥит түһүөххүтүн сөп. Онтон дьэ салгыы биһиэхэ күн бэҕэһээ эмиэ Екатерина Федорова бэйэтин туһунан кэпсээбитэ, эмиэ бу Саха циркэтин мастерскайын худуоһунньуга. Кини бүгүн эмиэ биир туһалаах сүбэни көрдөрөр. Уонна эмиэ ону таһынан эмиэ биир фотозонаҕа, цирка фотозонатыгар онно олороммут наһаа үчүгдүк биһиги мастер-класс көрдөрүөхпүт. Бу Петр бу маны кэпсээрэ бу зонаны? Бу каминнаах зона буолар. Бу манна эмиэ туох интерактивный, эмиэ саҕарыйар. Кириһилэри саҕартыахха сөп, ылыахха сөп. Өссө манна былаана бу обеденный стол курдук оҥоробут, эмиэ новогоднее оформлениелаах. Эмиэ туох. Наһаа үчүгэй. Уонна Екатеринабыт манна наһаа үчүгэйдик кэтэһэн турар эбит. Манна туһалаах сүбэни тугу эрэ оҥороору биһиэхэ эмиэ бэлэмнэнэн турар. Федор эйиэхэ махтал. Элбэх киһи мөссүөнүн манна кэлэн этэһиги фотозоналаргытыгар түстүн уонна үөрдүн диэн. Махтал. Екатерина, дьэ бүгүн биһиги тугу оҥоробутуй? Бүгүн биһи оҥорохпут 3D панно. Вау! Тыгар дэнтибит. Уой да, наһаа үчүгэй дии. Саҥа дьыл чугаһаабытын хибээстээн бу маннык эһиги дьиэҕитигэр бэйэҕит оҥороргутун Екатерина көрдөрүөҕэ дии. Дьэ, маны оҥорордуу билигин бэлэмнэнэн, наһаа үчүгдүк мин Екатерина аттыгар олорунан кэбиһиэҕим уонна билигин кэпсэтэ-кэпсэтэбит хайдах оҥоһулларын билиэхпит. Дьэрэ, Катя, бу биһиэхэ туох диэн ааттааҕый уонна туох материал нааданый биһиэхэ бу маны оҥорорбутугар? Ага, бу новогодний елка, 3D панно. Ага, материалбыт плана картон обычный. Дьэрэ. Кордонка, ага, ящик, ящик картон. Ханнык баҕар дьааһыгы адьатаммыт оҥоруохпун сөп. Онно батман надо. Ага. Она по желанию бу блескалаах фоамиран. Ээ, фоамиран. Көрдөрүөххэ. Бу ханнык баар маҕаһыыҥҥа туланар дии фоамиран. Бу маннык хайдах баар өҥнөөх буолар да. Анаан минээн. Иһигэр маннык туох бар эмиэ блескалар. Декоративные блестки. Бу isi төр кутабыттар. Аха. Бу били картоммут туохча Маҥан буотах бежевый. Ону маҥанын краскалаан биэрэбит иһин. Ээ, ол иһин биһиэхэ маҥан краскалаан эбии. Уонна бу маннык клей көрөбүн, бу маннык клей ПВА наада эбит. Дьэ, уонна линейка. Уонна маннык горячий клей. Аха. Сөп. Оннотон бу Аха, самый сүрүн. гирлянда. Уу, нашей. Сөп. Дьэрэ саҥа дьыл тыынын биһи аҕала таарыйа, наһаа кэпсии-кэпсии оҥорон хаалыахха. Бастаан былаана елка эскиһин оҥорбутум. Тас быһыытын да. Уопсай тугун быһыытын. Онтон былаана туоҕун. Туохчам Сулустарын да. Туоҕун уруһуйдуубун примерно хайдах кытыытын. Аха. Кытыытын бу тас өттүн уонна Тас өттүн аха. Бу тас өттө буолар буоллаҕа. Тас өттө аха. Ээ, аха. Ону биһи ыламмыт. Бастаан маны быһабын, да? Бастаан маны сулустарын быһах. Хайдах баара чоҕуну ойууну биһиги оҥорон таһаарыахпытын сөп да? Хайдах баара. Анаан-минээн елка диэн буолбута. Квадрат даҕаны, круг даҕаны елка оонньуурун курдук да. Кини били объемный диэн дии, 3D диэн ис иһигэр киирэр-киирэр хартыыналар буоллаҕа. Манна былаана үс тохтах. Бастаан бастакы плаҥҥа тохтор снеговик турар, иккис плаҥҥа домик, үһүс плаҥҥа ол тохтор елкалар, харыйалар. Ол иһин кини били үчүгэй баайдык көстөр диэх холобура исиһигэр киирэн. Уонна бу тас өттүн таас курдук дии. Onun таас курдугун биһиэнэ материалбыт туох диэн буоларый? Бу били пет-пленка. Строительныйга атланар. Ага. Обычно туохха тутталлар били массыына Ээ, утепляет сөп, Билигин дьэ массыына тааһын иккис хос тааһын олордубут дьон баара буолуо. Онтон ордубуту эһиги бу маннык туоххатай 3D паннобут ордук туохпутун сөп эбит. Дьэрэ. Ити рюкзакпытынан биһиги наачыдык быһыытын хэрэнэммит быһыытын таһааран иһэбит. Эсэ тогу киһи оҥорон өйө холобура бу харыйа аан бастаан оҥорор киһи хадара ыарахан соҕус курдук көстөр дии. Онтон аха онтон киһи холобура мин санаабар туох эрэ төгүрүгү игин оҥорон сөп буолуо дии. Төгүрүк иһигэр хаар харыйа оонньуурун иһигэр туох эрэ баарын курдук. Аата оннук оҥоруохха сөп аха. Тугу баҕара оҥоруохха сөп. Мин быһан көрөбүн да. Боруобалаан көрүөм эрэ дьэ. Табыллар эбит дуу, суох эбит дуу. Бу маны аҥаар кырдыттан ыламмын быһан иһэбин да. Бу уруһуйдаммыт сурааһынынан маннык ой, быһыллар быһыллыбат дуу. Кытаанах оҕустук баттыыбын быһалаах. Онно хатыыра оҕустук. Хайдах? Хатыыра диэн? Тон быһаххын сытыара оҕустук. Маннык да? Дьэрэ иһин тахсан эрэр. Кытаанах баайдык туттабын быһалаах. Холобура маны дьик оҕону кытта айын оҥорор үчүгэй баа буолуо дии. Дьэрэ иккис быһыыбытын Былырын таһаарар эбит. эмиэ новогодний туох оҥорбуппут уолбутугар. Уолбун кытта домик оҥорбуппут эмиэ. Эмиэ маннык курдук быһан хайаан, кырааскалаан, иһигэр харыйа оҥорон баран эмиэ маннык гирлянданан уоттаан диэбит. Үчүгэй баайдык көстөр. Үчүгэй баайдык көстөр. Төһө улахан этэй ол дьиэҕит? Это бу елка хаба. Ой. Поделка тоха детсадка. Бэйэҥ дьиэ кэргэнин туһунан кэпсээрэ Екатерина. Эмиэ тэҥэ кыптыы туталлар. Сөп дьэ бу ис быһыытын таһаардыбыт, онтон салгыы тугун быһабытый? Онтон снежинкаларын. Аха, ону хайдах быһабыный көтөр эрэ миэхэ. Ой. Дьэрэ. Тахсан иһэрин. Онно мантан эмиэ ылан. Салгыы эмиэ көрүөхпүт хайдах быһылаахтык быһаргын. Заготовка оҥорбутум. Ээ, чэрэ көрүөхтэрэ. Бэлэм Бу маннык буолар. Бу маны булаҕына картоҥҥа урабыт, уруһуйдуубут. Биэрэбин картону. Чэрэн, бу картоммутун ылабыр, ылабыт. Оны үрдүгэр уран кэбиһэттэ. Маннык ураҕын. Тас өттүттэн. Харандааһынан. Манна быһыытын таһарабын. Сөп. Онтон холобура бу хатаан уруһуйдаабат киһи хантан иһиттэрэн бу маннык көнө ойуулары таһааран сөбүй? Били биһи кырардахпытына маннык түннүккэ тутааччыбыт диэн. Аха. Это онну эми? Кинигэ илииһин тутабыт бастаан түннүккэ. Оннунан били тугунан аачтыыр ууран баран трафаретын оҥорооччубут. Били худургутук оттон туоха компьютердаах дьоннор, принтердаах дьоннор таһаттаран бараннар быһахтарын сөп. Уруһуйдуур талаана суох киһиги. Сөп. Харыйабыт быһыыта тахсан эрэр. Килиэй диэни элбэхтэ туттарым буолуо дии үлэҕэр. Килиэй диэни. Хаамай оттон бастыҥ туоххут матырыйаалгыт. Күн аайы туттабыт. Күнү быһа холбоон турар килиэйбит. Били артыста кэлэннэр туох блин на реставрацию аҕалаллар. Абырахтата аҕалаллар. Түргэн хоостук абырахтаан биэрэҕин. Сөп. Циркаҕа үлэлииргин уопсайынан бэйэҥ сөбүлүүгүн да, Катерина? Тугун хаамай ордороҕунуй? Маннык олорон эрэ үлэлиирбин сөбүлүүбүн. Оҥорорбун сөбүлүүбүн. Маны быстыбыт. Уонна туохтарын баһабыт. Эмиэ картонунан. Заготовка оҥорбутум. Бу ити туга буоларый? Бу ойоҕоһо буолар. Ай, аха. Бу маны буллаҕына үрдүгэр кирэйдиибит да? Маны буллаҕына эмиэ маны примерно тутан баран. Аха. Маны хайыыбын. Ити хас төһө буолуохтааҕын гынан баран. Сөп тоҕор. Уонна шейбайт кэлийдэн биһам. Ону тааста да, примерно. Манна тааста хотук иһит курдукта. Аны бile хаамый бүтэһик суойбутун суой. Аны туох нааданы Ээ бу хартыыналара бу маннык буолан таҕыста. Ай бастан бастаан краскалыым маны иһин гуаһына маҕан гына. Оны те ПВА клейинэн ПВА клейи манна кутан баран примерно көрдөрөк. Маны бәтигэр кутабын да? ПВА клейи манна клейдаан баран маҕаннан краскалаан баран дьэ. ПВА клей кутабын. Оны те блеска кутан беремин. Маны дьэ. Оччотугар бу маннык иһирдьэ наһаа үчүгэй маннык кылабачыгас туох эрэ халлаан курдук дии. Маны блесканы кутабын, тарҕатан биэрэбин. Бэйэтэ сыстар буллаа дии. Бу маннык буолар эбит. Онтон? Онтон былаана бу дереваны хайыыбыт, рейдиибит. Маны буллаҕына Эти бастакы слойа. Бу маны барта биир бу харыйа быһыытыттан тахсар эбит Бу холобура маны эмиэ маннык тэҥнээн кырыйаҕытта. Кырыйалларда бу. Э маннык эбит бу аллараа өттө. Бу аллараа өттө. Онтон бу дьиэтэ эмиэ аллараа өттүттэн таһаарабыт да. Бу харыйа аллараа өттүттэн быһыытын таһаарар эбит. Бу маннык буолар. Маннык ту маннык? Маннык буолар. Уонна дьэ бу ойууларын хайдах сыһыарабытый? Маны улаана бile бу маны сыһырахпытча харыйабытын. Аны маны туох курдук полка курдук сыһаран биэрэбит. Хана? Ээ, сөп. Кини тэйиччи хос буоларын курдук дии. Аха. Көрдөрүөхтэрэ. Аллара харыйа аллара лабаатыгар. Ами аллара тыа. Сөп, сөп, дьэ өйдөннө. Манна курабыт. Оны бу маннык бастакы слой буолар. Бу маннык буолла, бу хиджер. Хаамай кэннигэр ылан сыһыаран кэбиһэр. Бу. Онтон бу икки бу икки өттүгэр маннык сыһыарда. Онтон ити харыйатын кытыытынан эмиэ килиэйдээтэ уонна бу тэйиппит хордоҥкатыгар быһыытыгар ылан сыһыаран кэбистэ. Онтон ыланнар туохпутун сыһарар, тааппытын сыһарарчы. Хаамы тас өттүтүн. Маннык пленка. Пет пленка. Атыннык кимнен эталар. Манна улаана. Бу маны сыһаран кээбит. Үрдүгэр. Үрдүгэр. Мен примерно. Үчүгэйдик кэлэр дьыбы. Иллэҥ кэмҥитигэр киһи камин да оҥоруон сөп буолуо дии. Умайа турар камин курдук. Тугу барытын оҥоруохха сөп буолуо. Кривокоса. Ыксаабакка кирийдээтэхэ. Көнө буолар буолуо дии. Тааспыт. Онно онно тугу снеговик партияҕыннара. Хаар киһи да? Эмиэ кырыллыбыт этэ да? Кырыллыбыт ай боотор. Ылан ылан манна бу ис өттүнэн ис өттүнэн киридээн кэһэбит. Дьэ бу маннык туохпут хартыынабыт маннык дьэрэкээн көстүүлээх 3D паннобут таххан кэлэр. Онно манна манна сыһараҕын. Ити клейи айбыт киһиэхэ олох туспа уруй-айхал диэбит курдук. Онно сөбө ууран биэрэбит. Оннобут тахсан кэллэ диэн. Бу курдук барыта оҕоҕутун кытта, бэйэҕитин кытта буона камераммытын сыһыран кэбиһиттэр. По желанию тугу баҕара сыһыра хаһымана. Уонна дьэ хотонкотун да бүөлээн кэбиһэрэбитчи. Эмиэ кырыйа кырыйабыт. Бу иһдьитигэр киирэбит, киллэрэбит, онтон туспа кырыйабыт, онтон эмиэ таһыгар оҥорон биэрэбит. Дазын дэрсин. Эпча. Катерина яха махтал буоллун. Наһаа үчүгэй мастер-класс көтөрбүккэр, кыдьыктаҕына дьон сэҥээрбитэ буолуо, уонна үтүктэллэрэ буолуо диэн эрэниэххэ. Яха үлэҕэр ситиһиини, уонна үрдүк таһаарыылары баҕарабын. Көрөөччүлэр саха хатаабатын кытта киргэ өрүү буоллун, кэлэр биэриилэргэ көрсүөххэ диэри.